Tamale alo malengang ia mo le o lotu soifua mo le tatou ola i le nei tae a fou o le vi inga i le atua ma le tapo inga ua tatou whātalitali se isi se ia mai a mai le tūlanga le ao ngā sā leo taunu mai ia vi ia le atua o la tatou tapo i atu i le atua. Whai le tua le langi ma le langi le amatanga. Sasa ona numi le langi ma ua ngao ngao. Ua ufitia fo i le moana i le pou li uli. Ona whengao ia i fo i lea o le nganga o le tua i le whangatai. Se o tātou talo. Nganga pa ia e o le tua foa. Wa ngao i le whawhanga i o mātou tangata mānganga. A whio mai alo nganga i ngā lue ai, ma whamanino lo mātou pōriuli. Ia mātou i loa le tua e tō tasi, e ou le vi inga o malava. O le te talo lea, ma le tawanau. E ala il suafa pele o Jesu Kiriso le li faola. Amen. Le vingo le tua tātou pese ai o le pese lua.
Ole whaitawina la fionga pa ia le tua, mai le whenga inga tuai, tusi o keneselon a pue tolu, tā tau te whaitau whelawhalawa i mai lona whai upue walu, e o atu lona whai upue luas fulu malwha. Our scripture reading from the Old Testament, book of Genesis, chapter 3, we shall be reading responsively in Samoan from the 8th verse through the 24th, the last verse. Keneselom tau pue tolu, o la tātou whaitau whelawhalawa i mai lona whai upue walu, se ia o atu i le whai unga o le mta upu. Whawhanga ia, i le awhionga pa ia alu tātou utua. O whalongo i la ua ili si ufonga o le li i le atua, o lo savali i le whaatoanga i le itua soeangi malie mai ai le matangi. O nana lafia i leo a tamu malana wā ai luma o Yehova le atua i la au o le whaatoanga. Tali mai lea o ia, na u whalonga atu i lau si ufonga i le whaatoanga, o na u whewhea i lea, a wawa o le lava la wā, o na u lafia i lea. Na whapea mai leo a tamu. O le whawhine na e au mai i a te au. Wana au mai i a te au le fua o le la au. O na au ai ai lea. Whetalai atu leo Yehova le atua i le ngata, e sili lau malaia i manu vai whawhanua uma, ma manu vai wha umalawa i le vao. Ina ua e whaia le nā mea, e te se solo i lau manawa, o le e fuafu e te ai i asa uma o lau ola. Whetalai atu ia i el whawhine, au te matua whaateleina le ti ngā o lo maito, e te whanau mai tama ma le ti ngā, e wa i atu lo manao i lautane, e pule foi o ia i a te oe.
e tu tupu mai ai o la au tui tui ma la au tala tala i a te oe, e te ai fo i la au afu o le whanua. Ua whaingoina e a tamu le ngoa lana wā o ewa, a wā le tina o ia o tangata o la uma. Whetala ane fōi le atua whauta, ua vea le tangata e pei o so tātou, ua iloa ai le lei ma le leanga, ole nei. Nei apa atu nona lima ma tango atu fo i le la awale o lai ai ai, ma o lai whavavau. Mai peneng kou, ta leitu sia luka nung ta koe luas fulman wha. La sato paitau fatasi mai lono koe tos fulmariwa, e o atu lono koe pas fulmantolu. Our gospel reading, according to Luke chapter 24, will be reading in unison from the 39th through the 43rd verse of the chapter. Tau koe luas fulmalwha, koe tolus fulmaliva e o atu le fas fulmaltolu, o le a tātou whaitau tātou whaitau whatasi i ai. Luka e luas fulmaltolu, koe tolus fulmaliva, e o atu le fas fulmaltolu, tātou te whaitau, te lafo i ai. Tātou te whaitau whatasi i ai. Whaitau. Whonga i lana whionga pa ia, wha mamama tili ro nā nganga mo i tātou, a ia maua i pealo na vi inga e whawawau lava. Amene. Ala tātou toi whail pese a umalea, o le moni mau, a whionga i li te a kono mo le asia sing.
E tula eile ava tele mal whaaloalo. Soli tuina le pa ia mal mamalu le tapo inga le ka le shia le nei tai au. Ona o ngā luenga wha tia akono e pe ona masani ai ia sa taitasi. Ia o le moli mawina lea o le asia singa. Le asia ai o le tātou nu lotu. Ile nei fo i vai aso. Sa amatalia le asia singa i le aso ana nafi. I ta maama tina mātua lo au mau atu ma le tātou maota nei ma le malai o le taltinga. O lo o manuia ta mātua ma tina mātua. E ui lava no le atoa le malosi. E awa i mai a tātou tapo inga le nei tai au. A o le mori mau mai a i lātou o lo o maua pēa le alofa ma le angalelei o le atua i lo lātou soifua ma o lo maua pēa le malosi. E ui o na o le fia awa i mai a tātou tapo inga. Ia aua o na o le ngawhatia i tūlanga o mai tū mau. Ua le awa i mai i tātou tapo inga le nei tai au. Whaau au le asia singa le nei tai au. I le au te lenga o ta māma tina mātua. Ia e mai se foi i lātou lo whātau te lia i mauta o ngase. Ia ona o le whea ngai ai pēa ma tong fitinga ali i matamaitai fu mai. Ua o atua i le asia singa i le tai au. Ia ua maua foi le mori mau. Mai i lātou o lo angale lei pēa le atua i lo lātou soifua. E ui foi na ua le ato toa le malosi ma o lo whea ngai ai pēa ma tong fitinga. Le tina ia whalitua o le tia akono i a tifa, ia o lo e iai pēa i tono o mauta o ngase le nei tai au. A o le nganga vivi ima le nganga whaaftai, i le atua e le o tūla fua ina. O tātou ta māma tina mātua e a meise le tātou ai ngā lotu. I le nāwa i aso se ia o maili. I le nei aso sā mua, ia o le nei fu i vai aso. Lau sunga le Taitai o le tapo inga le nei tai au o le kālesia. E maise le mamalu le kālesia. O le moli mau o le tia akono le nei tai au. Manuia le ahi ngā lotu. Ai te talo pea. Tātou manatua pea o tātou tamāma tina mātua. Whalitua o le tia akono lo whata otolia pea i moto ngase. Ia tātou talo sanga i le nei tai au. Ia manuia le Sauniga sapati i nei tai au i le hava tele ma le whaaloalo whaafitai ma lo ua wanoa. Whaafitai atu i lau whionga i te akono sunga i le whelautusi o whonga o le karesia. Mo le moli maumantanga o whio i le asia singa i te akono. O le antātou te talo. Ua whaafafonga le langi, ma le larolangi, i le mātanga o whio, o le angalelei sautua lasi, o la uwhi o le atua soifua. O mātou whaitau mo whalongo i au whawhanga pa ia mai le amtanga. O le tangata. O lau lava whatusa. Nunumi le langi ma le larolangi. Ai whenga o ia i lo wanganga. E le tu nao i na ai le tangata malana wholaunga. Asa e asi pea. Matau na papea. Awa o lo mamaru lava lea wa iai fo ilo na whaasala whaina. E uia lai so mātou leanga, ma se whaale tonu e pei o iai, le ulua i tangata. Awa mātou whaalongo i lo walofa tu noa, e tuli loa, pe ina e lo wanga lelei.
Mai nā lava o na po e o mai nei o naso. O le atua soifua, ua talia ma tapua iai o mātou mātua matua a ua whai malē. Tātitia i whongatia, ai tu whasolo le tāpua inga wa o mai ai mātou nei o na po. Le atuai i ova e whabavau, e moni lau fina ngā lolofa, lea wa mātou moli mawina i le moli mau ma le tautinonga, o le asinga o lo nu e ala i te akono. E ui ana iai se tina i le mauta ngase. A o lo whaasa lafa le manuia o la ufio i lo nu lotu. Mai le tamā ma le tina le ngā luenga ma le nofo i alo, ai u whai ngā luenga i tamā ma tina mātutua, i maota malawa, ma losi o le nuu o lo atu i le waweao, tuai o na manawa mai, e moni a ia upu, a leo iova, e ngā lulu e fua lava i lātou. Ke risoe lo mātou li whaola. Na e, polo ia le ngāngpa ia e soani mo i mātou. O mātou whalongo ina lo musu ina, ma laupa i mai i te iwi umalava. E le ngata o le whamnianga o le tino, tau singa o le soifuanga, a ua whapena foi, whamnianga whalenganga. Tino ma whau, ma le loto. Tau ia ina mātou whape atu, o mea umalava e puna le lei, ua whasalafa ai lo wanga le lei, ua manui ai i mātou, sili le whaafutai. Ona o Yesu Keriso, ma le taulanga tūtasi na ia Sauniga. O ana whina ngalo pa ia, o mātou whalongo ai e tusa o lau whaaletanga e ala iau au auna, ma le te tala ina. Tu mau aila ia o le vi inga e whavavau, i lau o fio pea lea. Alofa mai e le fonga nei. O lonu lotu. Ta maa mal tinaru ngā luenga. Wha au penga ina pe ai oe le matai wha mole. Le nofo i alo lo tautuina. Wha manuia lau fio. E kale sia i o nao te lenga i la ofai ngā luenga mai mato uma. Wha loto te leina mo lo fina ngalo. Taitai whono malana lau whono. Maua pēr le toa mo lau ngā ruenga. Hoa i le onsai. Ma le whaapalpale i ngā ruenga i sā i linga o le tū manuia i whafo. Whapea reanga i luma lau i kalesia. Vaenga ese umalava. Ma le misiona lau i kalesia nei te lisiri. O oe lava le atua e mamanai. Mātou te talo whapitoa. Mo whanau ala we kalesia. O lotu ina atu i lima o Taitai mali i whaiaonga. Au e te tūloa ina i lato. A ia u mau e loa nganga. Pui mai wha lave. O lolo o a fia ai lato. Whanauiti, tūpu moola nei whanau mo oi ke riso, i so se ala e te whinangalo ai mo la tō lumanai. Ta māmatina mātutua lo i whātau tolia i maota ngase. Whapea fo i le lava o le malosi o le tino i tu tonu o maota malawa. Ia lau wha malolonga.
So se tasi o lo mana o mia le fiso swani whapitoa. A apa atu lo wa ao ke risoe. O lo fina ngā lo launga oe. Ma wha manatu ia I mātou. Lo a lofa tuli tuli loa. O mātou te talo ia. O le toi o lenga. O le sise ma leu ma leanga. Pa mangalo I mātou e ale suaf pele o Yesu Keriso le li faola. Amen. Pese u Sauniga e le au fai pese.
matangi wangi na momoli mai ai ma le afionga pa ia le atua i le tangata malana foafoanga. Ma lo le au whaipesi, whaafitai da wasaf, mo le tāpena ina o tātou anganga. Kene selo na mata upo i tolu, au le whai upo i luas fulmal tolu, ma le luas fulmal whae tusa o le tusi whaitau aso, le nei aso, o le matua o lo iai, o na tulia ai lea o ia e le li i le atua, ai le whātoanga i e tena, i anga lua i le ele na whaia mai ai o ia. O ia tuli atu lava i a antamu, o ia tō fia fo i ke rupi e no nofo i le itu i sa sae o le whātoanga o e tena, ma le pelu afi mumu o loo wheliuli wai e leo ai le ala i le la au o le ola. O le matua e tusa ma le tusi whaitau aso, ua tulia mai le whātoanga, banished from the Garden of Eden. E pia man ia a te ule whaul tala o le matua o le neva i aso whaal whaitau aso, o le whaunu ua mai le ainga moni. O le tala o le whawhanga na tātou whaitau whawhonga iai tuso kenese, e whela tai lava lea ma tala o le whawhanga a isi atunu, mo le larolangi. The story of creation that we read from the book of Genesis is very similar to other creation stories from all nations of the world. For examples, our Polynesian creation story is this. The god of Langi married the stone, or Papa Ma'a gave birth to humankind as well as a demigod. And one of the demigods was Maui, as we know from the story of Moana, used his hook to bring up the islands out of the depths of the sea. O le tala na wha whanga al Pasifika. E patino ia tātou Samoa, Tangaloa Langi, ia maona i tūlangi. Le tofi e le autu i tofu, la tau ma la tumotu o le nuu, e tui matui. E taita ia, ma pūlea ia motu e le ngata o le Pasifika, au tātou Samoa. A ole i tupu mai Israelu, before the nation of Israel came to being. This is before Abraham came from Ur of Chaldeans. Wa leva na e isi tala al fofuanga i lumana i atu. E tusa me tala whasorupito o Sumeria, o le tasi lea o ai mo'omua, popule anga mo'omua o le larolangi. One of the first civilized societies were the Sumerians. And the language of those days was called the Akkadians. And out of those creation, civilization and language came the story about Eden. So the origin of the word Eden is from the Sumerian creation story. And according to that stories, there was heaven, there was fruit in heaven that's what protected by the god human soldiers with wings. In the ancient Chinese tradition of creation, the tree was a peach fruit, guarded by also humankind and goddess figures. In the Persian Greek traditions, the tree was the apple, guarded by the serpents. Ese la tala anu ma le fofanga na lanto iai. Pe ona iai tala wha Perisia, tala wha Asia, e pe o tala wha Saina, na tū mai, e mese fo'i o tala wha Eleni, o le la au nei le whatoanga, o le apu, a e puipuia e ngata. I le tala ar kenese ne tātou whaitauina, e leo se apu, e leo se peach,
Ana o le la au e loa ai le lei ma le leanga. Ua le usitai la le tangata sa whasa o na ai. O mai ai le amasala. Ma ua o ai loa le tūlanga le tau e tātou o le pa'u o le tangata. The fall of mankind. From Eden, the perfect place, the ideal of heaven is peace, innocence, and good life with no evil. From that stage to a corrupted stage of mankind, he was banished. He and she were banished from the Garden of Eden, and that is known as the fall of mankind. Because of that fall, we all fall short of the glory of God. O ina lai le pa'u o le tangata, ma tuli e sea mai ai le whatoanga i e tena, leo ua whai ma matua o le tusi whai tau aso, ua whapena fo i se langona mo i tātou te mawhau a tili ai. E tolu nei manatu e whesoasoani, mua, walon tulia mai le tangata i le whatoanga, una ua sosopo le pule whatoanga i le pule o le fōwhanga. Ona ua sosopo le pule o le whatoanga i le pule o le fōwhanga. The reason man fell, it is because mankind, Adam and Eve, they were created to be dominion over the created beings. However, they wanted to be like God and want to be dominions all of creation. There's a difference here. Na tō fia a tamu ma eva e pule i le whatoanga. La au, mea ola, ma mea uma o iai. Manga lue ai. O le atua, o le pule, o le whawhanga atoa. Ai oso mai le ngata vai mai. Eva. E moi ea na whai mai le tua e sāna lua ai i la o uma le whatoanga. Mana tua mai mea lea. E le i wha sahana a ai i la au uma le whatoanga. A lea ua musu mai le te volo ma le devil. Na whai mai le tua e wha sā i la au uma. Le ai. Ia mana tua e tātou. O le whisili mua lava lea i le tuspai atoa. This is the first question in the whole Bible. The devil questioning the sovereignty of God. Mai le amatanga al fōwhanga, e o lava i o tātou vai temina, o lea lava e whesilingia satani, i le pule o keriso, le pule au le atua, ma le fōwhanga. O le lui fo il nā, ma le sono mo le nā mo i tātou. Tātou matala. Be careful. Because the first temptation from the very beginning of creation is still the same temptation in our lives. Challenging the rule of God. O me motino. E pepelo le fesilia satani. Wa saula le pepelo le fesilia satani ko e kalia ku fo i le pepelo le talia eva, mai eva. E le ngata ua whasa. Ona ai. Ai whasa fo i ona matanga atu iai. Le ai a se whatanga eva. Le ai a se me wapena. Pe umau ina amata mai eili nā tura leo tina. O le wha kele mea. Nā ana whasana ai. E le whasana pa i ai. E le whasana tilo i ai. E le whasana mai moa i ai lona mana ia. Lese nā tura leo o tau na maua mai i. Ki ngāska mai mea ai whaupopoa, au mai whau, te le. Lona wha le tonu. Ele moangana leo e mese ale va o le fast ma le HRPP. Ele upu leo o masani ana o le fasili au pule. Ua fau malo.
Tau whai lesi whai ngā mālo e wha to I lalo lesi whai ngā mālo. Tau whai lesi whai ngā mālo e wha tau sili atu. Ua wha sili au pule. Ua fia pule le tangata. Ai pule au pēr le tua. Le kale si ai mal whanau le tua. Tau tua nā tātou ne iso sopo. O tātou ia na ona pule le whātoanga. A o le tua o le pule I le whāwhanga. Lua. E ele manatu whasa mua wailele a wale langa ma. Langa nei te ua ai tātou e loata. Nā mātou sa whai whātoanga e loa le tala lea. E le loa le vaenga le whātau me mata I pia pe o tia. O au ia sa whai maumanga. Aua le langa maa ne I ai o e loata. Whapena fo I la tātou tangata. E iai me whinangalo le atua na o ia sila fia. A iai fo I me whinangalo le atua aua le ai afua I tātou. Langa ia. Mera le maua. Anga le fia pule au sili e le ilo le leanga. O e tena, sa le ise leanga. Te le fia iloa. E mafua I le leanga. Ona lua. Ua leanga le lei. Talua I le fafine o le na whaia I a sili ona le lei. O tulia maili tangata maili whātoanga ina ua leanga le lei. Talua I le fafine e le o le na whaia I a sili ona le lei. See, after every status of creation, the heavens, the earth, the animals, the sea, the ocean, and so forth, the Bible says, and God saw it was good. But only after the creation of man, of Adam, that God said it was good, but He said, it is not good for man to live alone. E le lei na whaili tangata, a ua whai mai le tua, finangalo le tua, e le lei I le tangata po le tama loa, o na nofo to tasi. See, there are different levels of goodness. Bailinga ngana whapalangi hoi le there is good, there is better, and there is what? Best. First status of creation, man only. God wanted it to be better, so He created women. The idea is to go into the next level of perfection, best. What now? Wali mikti I le best. Ele ngaka wali miki le best. Waleanga le best. Kalwele good. That's what I mean. Waleanga le lei. Taluai o tauti nā sa whai mo le mea sili atu ona le lei. Lotu mea whapopo, ma le fia le lei, mai si tūlanga whapena, e lenga ngana le masani whapea tameti, Mom, you're doing too much. O ke le fwinga I o mea lo whai. He whelolo. Whawhio whilai tit. Manatu muli. Wa tuli e sea le tangata mai le whātoanga, ina ia a mata le ngā luenga o le whaolitanga. Wa tuli e sea le tangata mai le whātoanga, ina ia a mata le ngā luenga o le whaolitanga. Mankind was banished from the Garden of Eden so that the work of salvation will get started. Banishment is not punishment for life. Keep this in mind. Banishment is not punishment for life, but to prevent man from eating the tree of life and live on forever in a corrupted and sinful nature. On mele no o fia ai I le whaupunga o le matua o le vaiaso atoa. E le I tulia te le ese le tangata ono o se whasalanga. A ua whaunu ua le tangata mai lona ainga I e tena. Ina ia a mata mai I nā o na whausia le ola le ala I le whaoletanga.
O le mafui ele tupu le tasi afe iwa se lau warisfulu iwa. The 1989 earthquake in San Francisco. Na malepe le stadium a mantua na sili atu na malepe le Bay Bridge. O na watu la i o tawale leo, ma tawale fui mu, tuu i le entrance le tu San Francisco, a vifo isi tawale fui mu, ma isi tawale leo, tuu i le tu Oakland, fa emo alato moli. No inga fa sa o na luatu se tawale i nei, pe sau foi se tawale mai o i lunga le Bay Bridge, ai se wa tawale ina o ili teimi e le tawhia le awala. Ngā ngoto uma i la lona ua vale Bay Bridge. Ngoto uma i le sami, ma male le moai, ma mali li wai. Pe uma e se po se tonga, e po se afsa moa lea, ma tofu e lang ta vale le Bay Bridge. Si ele fasa le Bay Bridge i tu uma lua, ona o se ita, awangi i watu nei pe o mai o, na ala na fasa i le mori e mo leo, ma le fui mu. Ina ia ona o lea lofa i tangata, awana i ui mai le awala lea, ma tō tofu ai i le oti. That's exactly why God appointed Jeroboam po o ke rupi, ma le pelu ua mea e wheliuli wai ona i tū, to guard the tree of life. Why? God did not want man to touch the tree and eat from the tree of life and live forever in a corrupted, sinful way. No. God wanted to save mankind, give him time to plan the way of salvation. And that way of salvation is realized in Jesus Christ. This is another way I told you of Sauniga tili tatu. E yei fasalanga fasamoa. Falas fasalanga fasamoa o le soloa le afuefue. It means death. Soloa le afuefue means o le matua fasala i le oti. E matua tatu. E le fasala i le atua atama ewa i le oti. I il temi lea. E mo i sa folofola mai a au lua ai lua te oti ai. Ai le i whaotia i le temi lea na pa ua il tangata. Ai sa, la sa uni mai il whaolitanga. E le si whasalanga whasa moa e ta o le mu le whaanga. Lala winga o le mu o le whaanga. So sunu mea umalava, whale, mea tautino. So sungu mea umala inga. Ai sa, mana o le nu a olo i tu ina whasalanga wa penei, i motua le ai ase mea tango lima iai. Aia, la le ai whatanga e le tua. O nanga lue a tamu ma eva i le whatoanga. Ai sea, te tau o na ola ai ma soifu ai i la ua. Wa ave ese le pule o le whatoanga. A lea lava e whatanga e le lii po le atua soifua, le tangata e ngā lue i le whatoanga mo londa manuia. O le se senga lea o whasalanga wha le tangata ma le whaatea le atua. Hio anga o kākou ia wakua le kongi sesi pangeka. Mantua le galaxy o lo tato ia le titia. Ana tongi le atua tangata sesi paneta vai mel tala fa sai nisi. E mulo loa. Fa penea o whalua ili. Vatetea. Aia, o lea lava e whatanga e ngalua ili whatoanga. Fe mele si tel tonunga. Wa le fesilingi a tangata po fea o iei e tena. O e tena le tu se sai. Pe mai e wha vai o lo iai. Pisona ma kiona. E te kelu ma e wharate. Na le lua vai le mautinoa mai. E te kelu ma e wharate. Euphrates and Tigris River. E lua vai le te toi mai o me laso nei. O vai la ia. O le ui mai le valea. O se sai o tu tonu. Fe mele a sile le map. E sawa vai e lua. E wharate ma Tigris. So o mai a tau mai, le mea leo ta ua nei o Iraq. So o whaatasi o na alu leo la muri vai. Tau nuu tonua il mea leo tau nei, le whai ili tau nei o Iran. Iran i aso ia.
Sa tau o Persia. Mantua le ei me taim Persia le sa whaaunu ua I fo inu o Israelu ina I te milwhenging tuai. Mera le tau o Persia, o Iran. Whai mai nal tala, mana tua o leo ua mei ese le la au o le ola whai mai e ave I le itu I sae o e tena. Maua mai, ua mei ese le la au o le ola ave I le itu I sae o e tena. A wha sao pēle lau I le ele lau tele o e tena. E ngā lue ai le tangata. Le winga leo le tala o le alana na tuli e se ina a tamu ma ewa ina ia a mata mai ai le fōwhanga o le lofa tu noa o le atua malana fōwhanga. O le si whasalanga whasamoa o le ati ma le lau. Le si whasalanga whasamoa o le ati ma le lau. Lalo winga o le ati ma le lau. Whatoanga a whai o Ieisa umamanga kwa sei umamai. Whai Ieisa utonga whai sei umamai tulou whalalo I lalo. Tonga un so se mea e ola whaleanga. O le anganga o le whasalanga whasamoa ia mo kua mautiva e se me koe tua I elto a inga atoa. A whai mail tala. Ina ua le anga maanga sala tangata. Na fatu ai lava e atamu ma ewa o la titi mai le lau o lea mati. Adam and Eve first noticed that they were without clothes only after they sinned. They were naked before, but only after the fall of man that they realized that they had no clothes. So what they did, grabbed the fig leaves and tried to cover themselves. Notice what the Lord is saying. The Bible says, God used the skin of an animal to prepare